Morgen Magie. Is Urforsak anskeri. Vi krava chat kied chees nokel janov. Vi tuin da holen. Tuin tulak religion. Kish aun na aidi i gontineri. Kun iad a quinyu Sioan sio ola gan sientia as geriga na hauban. Clini mi harwct na mara, ard os cion na gwi tri iaelin. Torman bwg an cish a cladi, ni yng galon na maici bari. Is quinia sio dolianaond, nat do fosti, Ac an wyli mynchne i nod doririo fwy chat i racht na sgrifini sy'n gelega, non ac wyl. Mos doririo y ton mynchne ffordwyr. Do orin y glacw nac me giniwnt i barhas. Ni fe iannu awn ac irid. Fe mis ni ac yn dynnu ac agi, un o'n nwynnu ffost yr awn, na liannu as twm na gwlyn un ar masg. Ni mi yn se er chorybu, mara canitio san immon Victoriaca as berla, Jesus wants me for a sunbeam. Is un o'n nwynnu ffost yr iad ffos, na lianedd a cwiriw y dof ac mwynlu na craf racw. Is ma swyl a iad, ag is bi yn orin a glacw leis na ciarta deir na sacw ma dwi'n i ffoster. Cwyrimid bem sa seol sio e ciarti lianedd. Is dwylga sa mi yn oryn dy ien of cynche. Fi me ma hampla i mo fanisio er ffurion i brehe sosial tyliani nes ot mi yna. Mae sy'n ffein a bwnitio'r ciar tyliani. Ni er lian biocht. Is ni go masitio iad io cilycio. Ac tisgo mi yn siad yn y dwynia so chanta. Mae'r a mi yn amro fwy'n corys patriarch. Yn mi yw yn weil egnir a mi yn siad gac yn lo. Fwy'n corysio lian ym myd mro ffos a cwr fwy cish is lianu threshing. Wanimid mi osaj as an anro, as an dlw caidryf adryn. Ag ysyn danion an lergas ger cwysiac, eg Sigmund Freud, coliat san wish lan biochta. Is ida lwbini, is an gnes e. A mwynlion o'r mar wmlôn, a mac is a mac. Dor a'n sgêl, is gnesac a me a'n gro adrin i barahas sa seolelia. Drw caidrin adrin, wo co haracwr, dyn a hi yn caidrin y wain me'r gael ar y ieir. Is cwn o'r mwysgil de yn ffio nachdyn crof i dwi'n do gwlyn. No bi mis toer emro hiel tag san am sio caetje. Ac o'n ffein san am fwy lohyr. Goref siad na Yanni Mara Bercher,
as an Ochin Fado. Era Wivnias Anish Ibarhas. Slán before you.